umphathi inkqubo nesifundisi sonke sikhoyo apha esingqongele etafile xa kujikilanga. Ndiyabulisa ukuba ke bendingathunywanga nguSithi uMhlana bendiza kwenza ngokuzithandela kanje ngelishwa ndidiployiwe. Xa udiployiwe ke awenzi intando yakho, wenza intando yalowo ukuthumileyo. Ndijonge ixesha bahlekazi bam, ndiyaphinda kwenzeka ilishwa apha kule tafile loba ndihlaliswe ecankweni elekuba lijonge ixesha, bajonge ixesha batata batsho bajonge nam. Andimazi lo mntu ndimpimpileyo wathi ndim ozawuthetha apha. Imane ke ndiyeka phambili phaa ilizwi lam lalikade libagqiba abantu abangaka khazi into zokhula ekukhuleni uthi kuyinto ubukade yenza kakuhle ubone songasayazi uba kwenzeke ntoni kuyo. Utata ndicela nindixolele bafundisi abalapha, sithileni nje ilizwi singalishumayeli, sibike nje le mini kuThixo. Intshumayelo into yaxa abantu besefresh, into yaxa abantu behluthi, into yabantu bekade bade bahlafuna ichecklist neswiti ukwenzela uba bazokwazi ukuyiva le nto uyithethayo. Ndiyanqwenela ke nam uba ndinganilibazisi koko ndifunde ilizwi, emveni kofunda kwam ilizwi sithandazeni, sawugqiba siyivaleni. Inkosi mayibe nathi. Bethunana ndiqinisekile mhlekazi noma uqala nondibona andiqali unyathela apha. Dala ndangena kule lali uSithi uMhlana uthe ka ndithuma apha ndaqonda hayi ndiza ngebhongo apha. Ndandidibene noko nawe ndiselula, ndandisengumfana ke ngoku hayi sendimdala ngoku. Ezinye zezinto endandizenza ndisakwazi ukuzenza. Masifumane ke ilizwi lethu njengoko libhaliwe kwincwadi yesithilelo. Yesithilelo ngeshumi elinesine kulela mazwi kulaa mqolo wesithathu endibonela uba xa sigoduka sihambe nawo noba sawuthandaza ngawo ezindlini sesilala. Kodwa izawuthi intloko yawo phaya umbono wemvana nabasindisiweyo. Ivesi yesithathu bevuma ingoma engathi intsha phambi kwetroni naphambi kwezinto eziphilileyo zone namadoda amakhulu, kwaye kungekho namnye unako ukuyifunda ingoma leyo ingelilo inani elimakhulu anamanci mane anesine lamawaka. Sithintelwe laa vesi yesine singayifundanga. Ndinqwenela uba sithanazele kuloo nto yengoma. Eyi ayethe wena usebenza wendawo yokulawula, ayethe ngqongqoshe, ayethe wena ungathawuza khona. Izwi lakho linguwe, izwi lakho linguwe kukumnyama buboleke. Thetha ngalo leThixo, unikele izinto ezinzi, sifuna ukuva ukuthetha kwakho ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Imimoya yonke mele noba singakuva siyayikhalimela ujilasi lakho, wathi inyawo zethu apho sinyathele khona usinikile loo ndawo. Silapha ke Thixo wethu, bakhona phakathi kwethu, bakuThixo phakathi kwethu. Uzawuthetha babona amandla wesivula indlebe zikamoya khona ukuze sikuve ukuthetha kwakho. Bancede abantwana bakho besikhaliseli kule ndawo, badinga wena. Siyathabalala isizwe sasemhlopekazi ngokuba wena unguThixo awukho kule ndawo. Siveze ke Thixo ezintliziyweni yalona lawo, bonakalise ngegama likaYesu Kristu. Amen. Sikunika lo Umfundisi andifumani nendlela emfutshane endingahamba ngayo xa ndihlalele unqununu uthetha ngazo. Utata ndixoleleni
babe kulunge ngelinye. Kodwa mama lapha ube mandi basiye sabonana iveki saqala. Yathetha izinto endimele kuzithetha apha kuwe. Inoba uThixo belungisa le mini eyazi basizibana xesha. Ngoba andinanto endizayibhekisa kuwe. Kodwa uThixo ukunikele into kufaneleyo. Nalento uzawukwazi ukuyimela. And uba ungazukwazi ukuyimela beke kayinike wena. Ashumayeli lo mcimbi ininzi into yengoma nencwadi ezithile. Uyawufika phaa ku-chapter 7 kuthiwa ingoma idibizwe phaya. So zonke ezi chapters zihambe zibalise ngengoma. Zithethe ngengoma. Izigaba zabashumayeli zawuba phaa kubo. But mina ndizawuthetha le nto ndifuna uyithetha. Ndihlale phantsi. But into endiyiqapheleyo umbhali wezithilelo ubhala izithilelo eringelwa ngabantu abavuma ingoma. Okay, ayizusinceda loo nto. But into endirhalela nje ukuyithetha yinto ethi apha kwesahluko sifumana le nto ithi babevuma ingoma engathi intsha and ekungekho namnye wayekwazi uyifunda kulaa ndawo babeyivuma kuyo. Man, ijulile bhuti. kwezi zahluko zibini zingaphambili endizama ukhangela endlela emlayo. Kwezi zahluko zibini zingaphambili boba ndihlale phantsi nani femeli yamandungwane. Sifumana laa nto okuthiwa kukuwa kukanxantathu wesihoko. Laa nto athama ngesi-evil triangle. Ngoba kuchapter 11 siva kuthethwa ngenani lerhamncwa. Bevuma ingoma intsha ingaziwanga kungekho namnye onako ukuvuma kulaa ndawo ababekuyo. Femeli amandungwane ndicela utsho kuyo. Emveni koko uthi lo mbhali ndabona kukwisahluko sesine kwencwadi apho athi ndathi ndawuba kumoya ndabona nali izulu livuleka. Ezulwini apho kwaphuma ilizwi elithi nyukela apha ndikubonisa izinto eziyakuza emva kwesi. Lo mbhali ephethwe ngulo moya kulapho kwesahluko seshumi lesine kwakuso uthi ndabona nabaya ababesindisiwe bengapha kwelwandle leglasi bephethe iihanti zezulu apho bevuma ingoma entsha. Baba ndithe umxolo ke njengekwekwe yomthembu uthi uzohlala phantsi ayangqumshela amakhwenkwe xa esabheka emkhupheni. Ngoba elo uhlabele nekhala loba inoba umntu uzawuphuma ngakubani bevuma ingoma entsha. Kodwa iyagqwesa xa bebuya ngoba besithi boyisile. Bathi xa beyicula bebuya bathe bayicule ngamathamba ngoba ingoma yoloyiso. Bathi xa besiza uba izinto bezijongiswe ezantsi kodwa zithwalwe entloko kuba besithi soyisile. Lo mbhali ucacisa loo nto ngoba lo mbhali usinika loo nto kahle kahle ethi kuyabonakala uba le ngoma ivunywa kwesahluko seshumi lesine ingoma yoloyiso. Le ngoma iculwa kwesi sahluko ngoba uthi babe ngapha kolwandle lweglasi ubonisa uba izinto zomhlaba babezehlule. Ngaba babonwa ngumthumisi athi ngobani na abaya abavela phaya iingubo zabo zinqampela. Athi yena xa ephendula athi ndimna mkhulu kusindisa bendindedwa esiqovulelweni ndisinyasha ndingenabantu endincedisayo. Bethuna bendinqwenela uthetha loo nto nayo ndithi kuni apha kum engqondweni ndinomfanekiso woba uMasibulele mama ujoyine loo ngoma. uMasibulele xa emkapha kulo mhlaba unamathunzi oyikekayo
ujoyine lo ngoma. Lo ngoma iphelelwa futhi lo ngoma ivunywa ngabantu abangadinwanga ngoba ngabantu aboyisileyo, ngabantu abathe izinto yinto zephakathi kodwa basuka bakhawula bagqobhozela, ngabantu abanjalo abafika ngaphaya kolwandle lwegilasi. Noma Sibulele akashiyekanga, sizawushiyeka thina sibambelele kwizinto zakhe. Kanti ngoba sifundisa bani sawushiyeka thina sibambelele ukuba sibambelele ukuba wandiqhwaba wandinyathela zangandibulise zange ndathi ndicelwa ndincede wandijikilela. Sawushiyeka sibambelele kwezona kanti ezo zinto zizinto zalapha, zizinto zalapha ngenene, zizinto ezicaciswa nguPawulos. Ixesha bendinalo bendawutsho ndithi zizinto ezicaciswa nguPawulos ezathi lo mnquba sihleli kuwo siyancwina futhi sincwina nje silangazelela ukwambatha. So asinawufana ke nabantu abangaphesheya. Abantu abangaphesheya bavuma ingoma eyohlukileyo ngoba sicela uhlala phantsi kodwa yikhumbuleni le nto xa kuzawuwela ulwandle olubomvu. uMiriam akazange athabathe ngqongqo kungekawelwa kodwa wama walinda amandla kaThixo kuthi emveni koba kutshona abantu elwandle utshaba lumkile wathabatha ingqongqo wathi ulelani kuyehova ulelungile kuba iinceba zakhe zimingona phakathi. Uthetha ezo zinto emveni komloba uqala koyiswe kuqala uzama umbhalo usicacisela loo nto bethina qha heyi yandibetha le nto ndiyanoyika mani ixesha kodwa xa ndizawuhlala phantsi uMasibulele uyenze ngabom le nto. Haleluya. uMasibulele uyenze ngabom le nto yoba kule ntente apha ecaleni kwakho uhlale lo mntu ungarhalela uthetha naye. Bevuma ingoma yenzeke ngabom loo nto. Ndiqinisekile uba kukhona icala le ntente ongasuke angajongi kulo ngoba kukho lo mntu ingaske ningathethisani and uba ungajonga ngaphaya uyawuba ngathi umkrolele. Andivuma sohlobo ndibeka ngayo. So sidityaniswa apha ke singabantu abangeke bavane futhi abangenanjongo zawufanana ngomso kodwa into esiyimelayo nesizisa kunye yeyoba sizawugqitha ezi zinto ngaphaya kolwandle leglasi elikukufa ngwale ndawo imfundo kuyo babawo elikukufa. Akukho xesha lawufunda ingoma. Niyandivamos? Abantu balapha ngoku bayivumayo bayivuma kwilocation enabantu bonke and ayenzi sense ngoku, but lo mbhalo uzama ukuthi kuzixesha apho sizawurhalela uyifunda le ngoma kodwa singabi sakwazi, ungabi sobekho umuntu ukwazi uyifunda ngoba indawo le izawube ivunywa kuyo kuzawube kungapractizwa kodwa ivunywa le ngoma. So Masibulele bajoyine loo nto na endicela nakundi mandingwane ba noko ndimkhulule umntwana makayekwe aphumle umntana kuba woyisile. Yayazi ke uba abantu bonke xa kuthethwa ngoloyiso baneendlela zabo zokoyisa. Umntu ingase xa kuthethwa ngomlo ingasakuthi kwa kungamjonganga kodwa ichoice indlela lo mfana akhethe ukoyisa ngayo kuba alale phezu kwegazi lakhe khona ukuze athi sengekho kubekho umuntu ongancedeka ngoba ndisho apho akhoyo umuntu ebephethe isibhamu uyayicinga la mina ngoba la mina ayisoze libaleke kuyo. So uMasibulele xa evala le nto yompekapha wakhetha umputsho kuye khona ukuze isazela somntu obenze loo nto sihlale simhleli khona ukuze sekusinda abaninzi. Nethemba ke loba olala kwalo mfana kwandingwane mhlawumbi bakhona abanye abangazuba safumana nto ngenxa yolala kwakhe kuba enkoyisile ukufa. Hayi babe ndifundile apha ndathi ningaboyiki ningalwatshuzeli nazi belokugqibela utshaba eliyakubhangiswa ukufa. So singaboyiki ke ukufa sazi uba emveni kwakho sizawuvuma ingoma. Andivama sohlobo lwakho
and kuzawuvunywa ingoma and le ngoma ipractice apha intombi iyovunywa ngaphesheya and ubufeyili ukuyivuma apha ngaphesheya uyawuba kwela luhlu luyimamelayo lungayivumi ithini kwela luhlu luyimamelayo lurhalela ukuyicula kodwa lungakwazi. Cela sibe ngenyawo ke sizothandaza. Cela sibe ngenyawo sizothandaza. Hlale venkomo. Uthulwa iteksi phasa uthandaza bethunana. Uthulwa ikhumba ebusuku ulanda ukwakusemamela. Phaya eMthatha. Phaya kulayisha iteksi masikhumbi ezi. Kuba kusebusuku ndizama unqumlela ibali kuba kusebusuku sifike singekho iteksi. Sihamba nomfo ngumzala wami pha. Sifike kukho imoto emileyo apha enhle encinci. Kukho indoda emaphicani kwayo echayayo. Sithi sibheke ebhaziya ithi khwelani. Sikhwele. Singene nje bakasilala ubusuku bonke sisendleleni esuke eGoli. Singene nje sigilana ngenhloko silale. Sawuthandaza. Njeke ndithe apha ndiyideployi. Babe nike udeployi bendawuthetha into ethandwa nanguwe. Ngenxa yodeploya kodwa ndiyiyekile. Singene nje nomfondama naye silale. Futhi buye ukujonga uba simchazele udriver apho sibheka khona. Kwale ndiyaqonda noba zinyukela u10 ekuseni. Lokhu umuntu onkonkozayo efretleni. Hayibo suthu. Hayibo same kulaa ndawo. Sekuseni phako 9 sokuqala uphuma ilanga lichapha kuthi sibilile. Nomfo kaMalume. Hayi sibe sesivulela ukuthi amadoda hayibo nalala apha emotweni. Niyaphi kanti? Sidalo mntu besikhwelise bethu sisebhaziya. Xa ndilapha ngaphandle ndafumana uba hayi man le moto le sikhwele kuyo imematyeni imoto engasahambiyo. Njengoba silele nje apha indoda nje kwazi ulalisa abantu abangathi baxakekile otherwise imoto ayibheki indawo. Ufuna ukuthi xa sizawuthandaza uyijonge le moto ukhwele kuyo. Ingathi kanti imoto yakhutha amavili emematyeni engasukusa ndawo ekuzawuthi xa kusisa kule ndawo uyikhwele ukuyo. Bethunana lixesha loba xa uzawukhwela ukhaba amavili kuqala ujonge uba kule ndawo endithi ndiya kuyo izawukwazi ukundisa. Ndandikomosa ndiyanazi ndiyazithanda into ezilula ndiyazithanda into ezingaxakekisiyo but xa uyijonge uba iza kusana apho ufuna iya khona bayi kusi gqidika ngoba ihamba uzolimala. Ilapha kuwe engqondweni le nto ingathi ihamba otherwise emakudala yakhusha amavili. Asenzeni ke ingoma utata asenzele umthandazo ukwenzela basokwamkela ufefe. Ndiyaxolisa kakhulu kootata bendithi nje